How to say where are you from? In Russian. Откуда ты? Откуда ты? Откуда ты? How to say where are you from? In Russian. Откуда ты? Откуда ты? Откуда ты? How to say where are you from? In Russian. Откуда ты? Откуда ты? Откуда ты? How to say where are you from? In Russian. Откуда ты? Откуда ты? Откуда ты? How to say where are you from? In Russian. Откуда ты? Откуда ты? Откуда ты? How to say where are you from? In Russian. Откуда ты? Откуда ты? Откуда ты? How to say where are you from? In Russian. Откуда ты? Откуда ты? Откуда ты? How to say where are you from? In Russian. Откуда ты? Откуда ты? Откуда ты?